Yo no debería estar aquí. Tú sabes, Señor. Que yo no debería estar aquí. Que este encargo quizá me quede demasiado holgado, como aquellos abrigos que cuando éramos pequeños íbamos heredando de nuestros hermanos mayores. Tú sabes, Señor, cuánto honor pende de esas 9 letras que forman la palabra pregonero. Y sabes también cuánto amor estoy dispuesto a extender, como pétalos de pasión, sobre el desnudo papel que ha de recoger las palabras de este pregón de pregones. Pero no quiero ser yo el que dibuje el pórtico de esta Semana Santa, que ya presienten los vencejos graciosos que remiendan con su vuelo los costurones del cielo. No quiero ser yo el que os lleve de la mano por las callejuelas de la memoria, ni el que os susurre al oído la primera salve, o el primer Padre Nuestro. No quiero ser yo el que agite los ramos de un domingo de borriquilla y niños, y el que descorra las cortinas de incienso que cuelgan como velos de la luna de Nisan. No quiero ser yo el que coloque el broche en la peineta una manola penitente, y el que sople la boquilla de la primera corneta que acariciará con sus sones la tez nacarada de una virgen afligida y sola. No quiero ser yo, porque quiero que seas tú, Señor. Te ruego que pongas en mis labios tus palabras, que me guíes como un padre a su hijo, tomándome de la mano. Te ruego que me permitas caminar esta noche tras de ti, acompañándote como un humilde cireneo, y poder sentir en mis brazos el peso de la cruz en la que morirás por nosotros. Limpia mi alma de culpas y pecados, bendíceme para que sea digno de que entres en mi casa, y permítenos que una palabra tuya nos sane a todos los que en apenas una semana viviremos tu pasión y muerte con la certeza de que resucitarás al tercer día. Quiero ser tu pregonero, quiero caminar contigo por esas calles estrechas por las que arrastro mis penas y tu consuelo mendigo. Quiero decir lo que digo, que sea tu voz, no la mía, la que anuncie que en 6 días León será tu calvario, y aunque no sea necesario, nos postraremos de hinojos, abriremos las ventanas y cerraremos los ojos, y al repicar las campanas de la iglesia del mercado otro viernes de dolores, alfombraremos de flores las plazas y los balcones, barnizaremos las puertas, lubricaremos sus goles y haremos que las aldabas anuncien como pregones que Dios concede perdones a los que enjugan su llanto. Daremos cera a las velas, incienso a los incensarios, daremos aire a las telas y betún a los zapatos. Bruñiremos los varales para que cimbren los palios y agiten sus bambalinas como cuentas de rosario. Puliremos los jarrones para llenarlos de rosas que embriaguen a esas baldosas que allí en la calle Teatro exclaman, la dolorosa. Sacaremos las estampas, plancharemos los capillos, bordaremos las mucetas de bisoños monaguillos con hilos de plata fina engarzada en canutillo. Repicarán las horquetas y surgirán los barquillos cuando al borde de una acera se oiga una madre diciendo, dejen pasar al chiquillo. Se prestarán escaleras que desenclaven a Cristo y como estaba previsto, la tarde se irá cayendo como el rocío en primavera. Que no te aflija la espera de casi un año, papón, y viste tu corazón del color de la esperanza, que llega Semana Santa y el Señor muere en León.